hablemos del Mundial sin hablar de fútbol. Cuando pensamos en un Mundial, automáticamente a la mente se nos vienen goles, jugadores, partidos. Pero podemos verlo de otra forma. Un Mundial funciona como una base de datos, porque todo lo que pasa se registra. Un Mundial no solamente mueve jugadores, también mueve pasajeros, viajeros, pasajes, destinos y entradas. Entonces, toda esa información necesita organizarse de alguna manera. Y cuando nos preguntamos cuál es el estadio que tiene mayor capacidad o cuántas personas vendrán a este mundial, eso es finalmente hacer una consulta sobre una base de datos. Según la FIFA, habrá 16 estadios disponibles entre Estados Unidos, Canadá y México. En el estadio de Nueva York y Jersey entran aproximadamente 82.500 personas, en el de Toronto 45.000 y en el de Monterrey 43.500. Toda esa información necesita organizarse. Además, también la FIFA informó que ya hay un pedido de 500 millones de entradas. Y todos estos simplemente son datos, pero los datos en sí no sirven por sí solos. Necesitan estar estructurados y ordenados de tal manera de hacer preguntas. Entonces, las bases de datos son una forma de organizar esta información para transformarla en conocimiento. ¿Y vos, sabés cuántos datos necesitas para organizar un mundial?